Una fuerte movilización de las corporaciones policíacas provocó el reporte de un campesino baleado en una parcela cuando se encontraba realizando sus labores de campo en la comunidad del Mamey. Tras las lesiones en ambas piernas, el lesionado tuvo que ser trasladado a una clínica del municipio del Triunfo en el estado de Tabasco. Se supo que el presunto agresor fue el propietario de un rancho colindante, con quien desde hace tiempo sostenía viejas rencillas por problemas de animales que ingresan de un potrero a otro.